2021or mazé Donald Trumpor YouTube channel, Facebook channel iínoré suspend gorí de kumbani. Kiyólla Donald Trump bicí koumi hotá de, bicí naforoti hotá, bicí nacúndor hotá ókkol social mediar mazé supply goré de étolla bóliyoré. É solar mazé YouTube ar de Facebooke buijjé de ki Donald Trumpor video iín cúndor noó, iín YouTubeor kanunor kilaf. Étolla bóliyoré Donald Trumpor channeloré, pageoré suspend gorí di féle. Yíantu 4 bosór fore, yáni 2025or mazé ze solar mazé Donald Trump hókumotor mazé, poweror mazé amatta aiccé, é solar mazé YouTube kumbani ar de Facebook kumbanilla bóliyoré kuthor mazé bisar diyé Donald Trumpe. Toi bisar donor zoriya Donald Trumporé kintu YouTube channel lua amatta firai diyé. Toi YouTube channelor fáñti fáñti óre dode YouTube kumbanittú uggúa gunári diya foijjé, 24 million 5 lak tiañ, US dollar. Toi eré aksar social mediar mazé zodi onorá soódde óile, tóile yíanoré hoilla goríyoré hoór ítara becbák YouTube channel ola ókkolé Donald Trump powerot aiccé dé étolla bóliyoré, YouTube kumbani ar de Facebook kumbani añári nofariyóre power estemal goijjé dé étolla bóliyoré channel firai diyé dé. Mogor añár nozdikor mazé yián thík noó, kiyólla ín hoilé, zeén néki onoráre aññí kintu yiántu hoddin age hoiyí fán, 2021or mazé kintu añáttu uggúa channel suspend gorí di félail YouTube team-e. Toi mogor íba ódode 2025or mazé edin aññí 1 mac age channel amatta firai faiyí. Tóile yían loiyóre buzá zadde YouTube-e tuáñr video save né, tuñí hon solar mazé bodolo, tuáñre yó mouka dibolla bóliyoré kucíc goré. Tóile Donald Trumporé power use goríbo bóli, Donald Trump hókumotot aiccé bóli YouTube channel amatta firai diyé dé hotá yían kintu añár nozdik búl ór. Íba ene poweror mazé aiccé dé. Añárar dikká manúic keéne powerot ailam, añáráttu de kissú nái, toi añárar channel keéne wafes firai dilo. Tóile yían loiyóre yían buzá zadde YouTubeor mazé hámaha kissú eilla kanun bodoillé ziyánor zoriya kintu channel amatta firai diyé dé. Tóile YouTubeor kanun dóro né, tóile yátoba Donald Trumporé YouTube kumbaniye dóraiyé né yían onorá commentor mazé añáre rai diyoré aiyó. Assalamu alaikum.